Cópiyo thaunor mazé militeri loiyóne Mog bagile hámla goijjé dé héçe bútore Rohingyar moot óiye dé inor kessú hóbor loiyóne. Ar hás gorí enar Bormar bútore militerir torfóttu TikTok ot de Facebook saladde hítarare dóri enar héndilla action ot de sáza dedde inor kessú hóbor loi. Thailandor zibá Mastar Shinawatra zibá mela zimmadar asé, president íba héndilla hamor estafa dibolla bóli hoiyóne parliamentor torfóttu order diyé dé inor kessú hóbor loi enar. Ar hás gorí Amerika loi Bangladec loi dunúr torfóttu mili enar Rohingya ókkolore modot goríbolla bóli hoiyóne báfa sinta gorér bóli hoi elan goijjé dé inor kessú hóbor loi. Ar hás gorí ene héndilla WFP torfóttun héndilla hona hoban Rohingya ókkolore UN or torfóttun modot ókkol bec gorí goríbolla elan goijjé dé inor kessú hóbor loi enar. Ar hás gorí enar Gambia de héndilla Bangladec loi enar, ar hás gorí Turkir hona hoban OIC r boitókor mazé hás gorí enar Rohingya ókkolore modot ókkol homi zargói dé inore modot baráibolla elan goijjé dé inor kessú hóbor loi enar házir óiyi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mor ador bái, mugum bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón, acarir. Aijja óilde 23 tarík, 6 mac, 2025. Mor ador bái, hás gorí enar Arkanor bútore ze ekkán Cópiyo thaun asé, Cópiyo thaunor mazé héndilla militeri loi Mog bagile tará dunú donor torfóttun héndilla goto hailla zobordos hámla goijjé dé híbar mazé héndilla zeén Rohingya ókkol militeri góli enar góille dé asé, hítara só héndilla militeri só fati Mog bagire hámla goijjé dé héçe bútore ze militeri ókkol héndilla gáil ódde duk fadde, ze mori zargói dé mori zargói, mori no zadde hínore gáil ódde duk fadde hínore héndilla Aikkafor hospitalot ódde ar héndilla Rengumor hospitalot héndilla dure soforor mazé loi zaiyóne héndilla daba ocúd gorí gom gorédde héndilla ede házar. Aró sáte sáte héndilla Rohingya zeén militerir mazé góli ene Mog bagile ene mukabela gorédde asé, hítara zodi ossó duk faiyé gáil óiye en zodi hoódde óile héndilla hospitalot no nizaiyóne daba ocúd no goré, ar hás gorí taráttu héndilla sutti báfe dabai gorí ene góror mazé dhaktor loi zaiyóne ar daba ocúd gorá foredde héndilla ede házar de. Ar Rohingyar torfóttu perecani zahér gorédde héndilla ede házar. Mor ador bái, hás gorí goto hailla Cópiyo thaunor mazé héndilla hámla óiye dé, íbar mazé héndilla militeri loi Mog bagile tokriban tará dunú dhar torfóttun héndilla beca beci gáil óiye ar beca beci moijjé yó. Ar kessú Rohingya ókkolor héndilla ancto zon foijjonto Rohingya ókkolor gat fori enar Rohingya ókkolor moot óiye, aró héndilla só zon foijjonto gáil óiye, aró héndilla manúic ókkolor góror mazé zaiyóne hátiyar fori ena, sitka fori ena, góror mazé oin dóri ena, duiyán foijjonto gór furi giyé bóli héndilla Cópiyo thaunottu hás gorí ena sinta de perecani zahér gorí ena héndilla Rohingyar torfóttu hoódde héndilla ede házar. Ar din ba din Cópiyo thaunore Mog bagir torfóttu sóorar mazé kobza goríbolla bóli enar beca beci kucíc gorér, ar beca beci din gile raite dine héndilla zon ókkol saladde héndilla ede házar. Mor ador bái, enar sáte sáte hás gorí ena Bormar bútore héndilla Facebook ot de TikTok saladde héndilla manúic ókkolore militeri zimmadaror torfóttu hás gorí ena héndilla TikTok ot de Facebook or mazé leká ki leki gorédde inor babote militerir hélaf ham gorédde nolla bóli ena hás gorí ena héndilla militerir torfóttu manúic inore dóri enar héndilla hona hoban 30 lombor, 33 lombor, 40 lombor, héndilla 100 lombor foijjonto, 80, 90 lombor foijjonto héndilla kanuni sáza ókkol dibolla bóli tarálla mokoror gorér. Ar din ba din manúic ókkolore héndilla TikTok, Facebook or mazé lekaleki gorédde, YouTube or mazé lekaleki gorédde, taráre din ba din dóri ena héndilla militerir torfóttu gaib gorí féler, añsai féler, ar din ba din mari féler, ar din ba din ziyólor mazé loi zaiyóne héndilla bon gorí enar beci mara dóra zulum ókkol gorédde héndilla ede házar. Ehón thaimor mazé militeri héndilla kó goré, hona hoban kanunore tin gorí ena hona hoban añára ze kanun saladde inor babote héndilla Bárot dece information fadde héndilla decor goronor bútottu kessú manúic ókkole lekaleki goronor dóre Bárot dece hóbor fadde héndilla bóli hoinar manúic inore dóri dóri ene militerir torfóttu action ókkol lor. Ar hás gorí militeri héndilla kanunore tin gorí ena aró matto mumikká héndilla kanunore basaibálla bóli hoinar mumikká héndilla kamiyab or torfót zaibálla bóli militerir torfóttun kucíc gorédde héndilla ede házar. Mor ador bái, enar sáte sáte hás gorí ena zibá Thailandor president Mastar Shinawatra zibá asé, ibá loi ena hás gorí ena Thailandor parliamentor mazé héndilla kessú public loi enar kessú kanuni no bonor dóra héndilla híbar babote héndilla kanuni hélaf ham gorédde héndilla party ókkole hás gorí parliamentor mazé order diyé dé íbare hamor mazé estafa dibolla bóli héndilla kanuni torof elan gorí liyó parliamentor torfóttun, lekin híbar torfóttun goto hailla zibá héndilla parliamentor mazé elan goijjé dé asé héndilla honódin kanunore honódin eri no diyum, kanunore thík gorí rakím, ar honódin añára hamottú lamai no óire, hamottú estafa yó no diyum, parliamentore honódin no báñgiyum, parliamentottú táa foribó bóli hoiné héndilla íbar torfóttun elan goijjé dé házar. Ar héndilla híbaye héndilla zodi kosúri ham goijjé dé óile hínore mumikká héndilla tadaruk gorí sai enar sóiyi ruwar ham gorí zaibálla bóli hoinar íbaye nize baze mani kucíc gorí zaibo bóli hoiné íbar torfóttun elan goijjé dé házar. Ar pablikor torfóttun íbare joldittú joldi hamore estafa dibolla bóli hoinar kessú hóraf maincór dhaiyedar dhoilla bodhoilla party ókkol asé, ítara héndilla beca beci íbare mani hamottú félai dibálla héndilla kucíc ókkol gorédde héndilla yó dahá zar. Baradar bái, enaré sáte sáte hás gorí enar Amerika loi Bangladec loi ena tará dunú decór dormiyanar mazé héndilla boithók ói ena hás gorí enar moómikka Rohingya ókkolóre héndilla modot goríbolla bóli ena tará dunú decé héndilla moómikka mitingor mazé kucíc gorí zaibo hoór. Aró sáte sáte héndilla Bangladecór mazé biznesor babote ham goríbolla ar Bangladecór mazé manúic ókkol ham horos gorí soli faribálla bóli ena Bangladecór kessú maincóre modot goríbolla bóli ena héndilla tarár torfóttun héndilla kucíc gorí zaibo hoór. Amerikar torfóttun héndilla moómikka mitingor sáte Rohingya ókkolóre cúru foijjonto aiyér foijjonto modot gorí zai enar wafes Arkanor mazé foóñsai de hé foijjonto modot gorí zaibo bóli enar tarár torfóttun héndilla mitingor sáte fas gorédde héndilla yó dahá zar. Baradar bái, enaré sáte sáte hás gorí ena héndilla Turkir boithókor mazé hás gorí ena héndilla Bangladecór zibá Daktor Rohman asé, íbar torfóttun, íba héndilla Daktor Holilur Rohmanor torfóttun Turkir mazé sófor goijjé de íbar mazé hás gorí enar tará boithók boiccé de YSR boithókor mazé hás gorí Rohingya ókkolóre modot goríbolla bóli enar hás gorí enar ar hás gorí baáror decóttu héndilla European Union só fúañti mili enar Rohingya ókkolóre modot gorí enar hás gorí modot gorí baade modot ín sóiyi báfe sóiyi faibolla bóli hoói enar ar Arkanor mazé wafes zai faribálla bóli hoói enar héndilla tarár torfóttun mitingor mazé hotábattá hoiyé de dahá zar. Aró sáte sáte héndilla European Union só WFP só mili enar hás gorí tará dunú dormiyanar mazé mili enar hás gorí ar héndilla hono hobor moómikka raconore baráiyo dibolla bóli hoói enar ar Arkanor mazé nizor hók loi nizor rait loi wafes zai faribálla bóli hoói enar tarár torfóttun héndilla modot gorí zaibo bóli hoódde dahá zar. Aró sáte sáte héndilla hono hobor baradar bái hás gorí ena héndilla New Zealandor torfóttun héndilla 2 million foijjonto héndilla US dollar Rohingya gura fuain ókkol lekáfora goríbolla bóli hoói enar ar fonná ókkol fori faribálla bóli hoói enar tarár torfóttun héndilla modot goijjé bóli hoói enar WFP re modot goijjé bóli hoói enar elan goijjé héndilla dahá zar. Ar WFP yó héndilla Rohingyar gura fuain ókkol, youth ókkol fonná fori faribálla bóli hoói enar hás gorí enar moómikka aró mani ki héndilla thiañ foicár bajetoré barái enar dibolla bóli hoói enar ar hás gorí enar elóm cíki elóm hásil gorí enar Arkanor mazé nizor wotánor mazé wafes zai fare de héndilla kucíc gorí zaibo bóli hoói enar tarár torfóttun héndilla elan goijjé de héndilla dahá zar. Baradar bái, aijja ar hóbor óile dunana fadde video beci beci share goríba, táke ar uggwá báiyor hañsé de héndilla gorí enar abba ín táke like hoilé uggwá subscribe goríba. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arakan Salvation Army zindabad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.